Асхыстағы школа-интернат аймах проекттер пазып тоғызын республикада ла нимес, ідӧк хазна синінде кӧзіт пирерге харасча. 2014 чылда ол 100 орынға «Кӱн чахайағы» тіп олған садын азыбысхан. Асхыс аймаандағы кинек олғаннарға ӱгретчілер паза психологтар полызиин пирер пӧгіннең «Росток» проект тимнебіскен. Анаң школа-интернаттағы олғаннарға ӧӧн пілістең пасха ідӧк профессиональный ӱгредіг пирерге чаратхан. Пылтыр ол тоғысты апарарға лицензия алған. Школада ӱс аймах пасха проект алған. И ол проекттерді олар и республикада, и Россия синінде сығарчалар ол проекттерді. Проекттерге піске тістең, ниме, и правительствоның хоостыра финансирование парча, чтобы мында тыхтағ тоғыстар апарылғаннар, учебно-материальный базалар иптелген. И Россия синінде пу школа таныхталды, что, ниме, чахсы ӱгредіг программалар алчалар, и олар тузында алчалар, и чуртасха кирек программалар. Лицензия хоостыра тоғыс класстағы ӱгренҷілер аймах специальностьтар алдылар. Андағ ӱгредігні апарарға школа-интернатха Асхыстағы идінҷектер чахсы хабасханнар. Оларның полызиинаң олғаннар теория пілізін практикада сынап кӧргеннер. Кӧзідімге, идінҷек Евгений Кутуков олғаннарны чирде тоғынарға ӱгреткен. Чахайах ательеде аның устағҷызы Надежда Балгазина хызыҷахтар кип-азах тігіп айғасханнар. Паза пір идінҷек Александр Карамашев мебель идер чазыттарынаң ӱлескен. Ағаста узанарға сертификат алғаннарның пірсі тоғыс класстың ӱгренҷізі Анатолий Кызынгашев. Алғыс ползын ӱгретчілерге, ӱгреткен паламны. Ол кӧп ниме идерге пілчеттір, столяр профессия хоостыра. Чапсых шкатулкалар, ибіҷектер иткілеп салтыр. Алғыс ползын прай коллективке школадағы, маңат ӱгретчеттірлер. Палалар постары кӱстерін, пілістерін прай сатчаттырлар. Пӱӱл Асхыстағы школа-интернат улуғ чолға 13 ӱгренҷіні сығарыбысты. Оол-хыстарға тоғыс класс тоосханнаңар свидетельство паза профессия алғаннаңар сертификат читірілді. Мының соондағы чуртастары амыр-хазых, таланнығ, часхылығ ползыннар. Ниме, іҷелерге хайди тӱстерінзе, палаларын сын чолға турғызып, ниме, мының мындар иптеп, чолларын азып одырзыннар, полызып одырзыннар. Ӱгретчілерге мының мындарох, ниме, чахсы проекттер сағынып, ол проекттерді чолға киріп, ниме, тоғынып одырзыннар, я. Асхыстағы школа-интернатта пӱӱл тоосхан олғаннарның пайрамнығ чыылии ирт парды. Оларның ӱгредігні училище, колледжтерде узарадар оңдайлары пар. Школа тізең пасхазын чуртасха турыстығ тимнирге паза наа проекттер идерге пӧгінче.